mie, nsensuwed pil mie. Sises me maluwet kihda, en kapakapkihong ih. Ihs limpoak kitail kak sie, me pahn kihsang atail mahk. Sises mwahngih atail luhwe, en kapakapkihong ih. Ansou kis me sahs en selil, ehu ansou, ansou en keieu kesempwal, sahs en ehukipene de kapwilipwil en mahsen en sang reh sang sounpadahk Lihpenseng Aie. Menseng mwahu kumwail pil. Mwohn sahs en doudoula, ngehi sek paseng sakaradahn wahu me mihmi ie. Wahu lap pahn kupwuren Sonsas Koht, de wahu kin sapwellime keidi lapalap koaros, de kisas unik me pene menseng en rahno. Sahs wasahn kaweid en menseng en rahno, oaralap me idahn wasahn kaweid ehu epwele, mehmen me pwoson pahn mourla. Aramas men me pwoson en mourla. Wasahn kaweid ehu kasalehda reh sahs pwe Sises pil ngehi me mour sapahl oh Sounkomour. Sahs wehwehkin pwe nah kaweid en Iowa, e kamourda Lasarus sang mehla. E sansal reh sahs nan Rongamwahu en Luk, irelaud 1, iretikitik 37, epwele, e soh mehkot me sohte kak pahn Koht. E sansalehng sahs nan wasahn kaweid ehu me epwele, mehmen me pwoson, mendahte ma e mehla, ahpw e pahn momour. E pahn mour. Mendahte ma e mehla, a en mour. Aramas men me pwoson, e ahneki koapworopwor pwe ma e mehla, a palingehn en mour reh Kauno. E kasalehda nan wasahn kaweid kis me pwe mehmen me momour, a pwoson ie, e sohte pahn mehla kohkohlahte. Irahsi pwe momour de pwoson, irahsi e soh mehla kohkohlahte. Dahme sansalehng kisasi me koadoahkpen pwoson me irahsi wiahda mahs, de mahsen ehu e sohte kak en mehla. Kisasi aramas en mehmehla ansou koaros, a mahsen ehu en anahne wei, me dehsek, soh mehkot en ahsang ni wei. Leng reh Marda pwe ke kamehlele me, pwe ngehi kamehlele pwe komw me sapwellimen Koht me nahtohng sampah. A sahs en sehk nan Melkahka 1, iretikitik 3, e kasalehda reh sahs pwe aramas mwahu men e rasehng suhkehpas me wosada ipen pil, me ke maserek nahra koaros, de sehn e sohte mengila, de ke pweida mwahu en mehkoaros me ke wia. Sahs en wehwehkin pwe aramas men me mwahu, lamp en paliwere ke sohte kunla, de ke momourkin Kauno ansou koaros nan eh mour. Aramas men me lemeleme pwehn e mwahu, de en wehwehkin pwe lamp en serepen paliwere e soh kunla, en okohk ansou koaros, irahn en pwongen okohk, pwehn kasalehda pwe e pwoson. Ma ngehi pahn kalahngan kamwahsi pwe ansou koaros lap, ma ngehi pahn sek paskiong sahs wasahn kaweid en menseng en rahno. Kapinga Kauno, Pwehki sapwellime mahsen me kapwilipwileng sahs mehn rahn. Kalahngan en sounpadahk aia. Taimwenge sahs kei se doulahn ah pah koul, koul nampa 171. 171. Kalahngan mwehsi, sahsi lel poikina sahsi kaudok sohkin mehseno. Ngehi men pekihda kumwail me mwomwohd en pwiliuda wiawi perasi me en uiuiu deri, de sahsi ehukipene kou nampa walu de ngehi sipwehki sahsi de koaros. Samat me ketiket nanleng, Mwaromwi me sarawi, mweimwi en pweida, kupwuromwi en wiawi sampah duwehte nanleng. Ketikihdo rahnwet nan sampah, duwehte kiht me lapwahdo koaros me kihong kiht, en dehr kahluwa kiht me soumwahu kan, ahneki sang kiht me suwed akan, mwemweitemwi, oh wiewia, oh, oh kalahte. Ansou kis me ehupene ansou, mehseng oh en kei mwein kasalehda sang peneinei men. Kasalehda sang peneinei. Weliepen peneinei. Menseng mwahu koarusie. Menseng doula de wia sakarada. Ngehi men wauneki, ei, sakarada wahu. Komw sen sasi Kauno. Wauneki kumwail siohne, keidi lapalap pwi. Me sasi ehupene mehseng de wia kasamani Alice Paru. Kalahngan kumwail siohne. Me ehupene de ahdo, pwe sasi en wia kaserwien Paru en Alice. Alice, taimwo me sounpar 75. Pwe mehla nah paruwai oh sounpar 74. Rahno me sounpar 75. Pwe ngehi kalahnganki kumwail siohne. Kumwail siahdo sasi ehupene de wia kaserwin mehseng. De nein Alice, seri pahn ohl limen me mada de ohl silimen me pahn limen. Ira siohne 19 seri. Pwe wahnapin Alice pwe seri pahn. Pwe ira seri 13 me ira. Pwe e song ngehi nan kasalehda pwe kalahngan kumwail siohne. Sang seri lel aramas lapalap. Sasi en kohdahla nan de inekada me dier, dahme mwahpene. Wahdo pwe sasi en sawaskihpene, ehupene mehseng. Pwe kalahngan kumwail siohne. Sasi en wihdahla de inekada me sasi dier lepwuhk lepwuhk. Kalahngan kumwail. Kalahngan, weliepen peneinei kasalehda. Dahme sasi, eri sasi kaudok. Kalahngan kumwail.